ni sa i Jisu na sala ki vua na Kalou. Na inuinui Jisu e veituberi ki vua na Kalou. Sema ni veiwekani, ena sala e dusimaka vei keda o Jisu, sa i koya na vakabauta. Kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. Koya sa torova na Kalou, e dodonu me vakabauta ni sa bula na Kalou. Baleta na cava? Ni sa saumi ira tale ga era sa vakasaqarai koya. Iperiu 11 tikina e 6. Kena isevu ko Jisu sa dusimaka vei keda ni sa i koya na isevu ni tucake tale mai na mate. Nikua, e vakadinadinataka tiko kina ko vuravura taucoko na qaqa ni tucake tale mai na mate. Sa solia na inuinui ki na tamata vakabauta ni da na muria na mawe ni yava sa dusi sala kina o Jisu vei keda. Ni da na mate kece me vaka sa i koya oqori na ilesilesi ni Kalou ki vei keda. Iperiu wase 9 tikina e 27. Ia me vaka sa lesi me mate vata dua ko ira na tamata kece ga, ka me qai muri na siga ni lewa. Veiwekani lomani, da vakabauti Jisu, eda na tucake tale mai na mate. Jisu sa i koya na dina e sega ni tabonaki rawa. Kaya o Jisu, o i au na sala, kei na dina, kei na vu ni bula. Jisu na dina e sega ni tabonaki rawa. Na lia tamata ni Kalou, nona sucu, nona bula vakatamata, nona vakavuvuli, nona cakacaka mana, nona beitaki, nona vakararawataki, nona vakamatei, vata kei na nona tucake tale. E tovolea tiko ko vuravura me tabonaka sobu na Mesaia, na dina oqori, sega ni rawata vakadua. E vica na dina lelevu a tovolea ko vuravura me butuka sobu ena gauna oya. Matai ni dina, ena nona tovolea ko Jutasa me volitaki Jisu ena tiki ni siliva e vica. Me a voli Jisu ena tiki ni siliva e vica. A volitaki Jisu kina me rawa ni rawata ni yava. Kila na dina levu oya. A qai vakadewataka o Pita. Wase 1, matai ni Pita, wase 1 tikina e 18. Kaya o koya, dou a sega ni voli ena veika e caca wale, ena siliva se na koula, mai na nomudou ivalavala sesewa dou sa rawata mai vei ira na nomudou qase, ena dra talei ga i Karisito me vaka na lami sa sega ni ca e dua na tikina. Ia e dua na dina levu a tovolei me butuki sobu ena gauna oya. Na kena tovolei me volitaki e dua na dina, Jisu Karisito. Karua ni dina a tovolei me butuki sobu, sa qai oti ga na nona vakadinadinataki Jisu o Pita ena nona kaya, oi kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula, ena gauna e tarogi o Jisu, o cei sara mada dou nanuma ni sa i au? So era kaya sa i kemuni o Joni, so era kaya ni sa i kemuni o Jeremaia, so era kaya ni sa i kemuni o Ilaija. Taro o Jisu, o cei sara dou nanuma ni sa i au? Kaya o Pita, o koya a cakitaki koya vakatolu. Kaya o Pita, oi kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Vakadewataka vei keda Maciu wase 16, tikina e 16. Eda raica na Joni wase 18, tikina e 7, sa matai ni gauna e cakitaki kina na dina oya. Taro na vada a vakatawa tiko matanikatuba. Ko iko beka e dua na tisaipeli? Kaya o Jisu, o i au, e segai. Karua ni taro, Joni wase 18, tikina e 33. Wase 18, tikina e 25. Ena gauna e vatatalai tiko kina o ira na tamata, e qai ravi yani vei ira o Jisu, o Pita. E taro tale mai e dua vei ira e tatalai tiko ya. O iko beka e dua tale ga na tisaipeli? Kaya o Pita, o i au, e segai. Na katolu ni nona cakitaki o Jisu, Koto na wase 18, tikina e 26. Dua ga vei ira na sotia, na weka ni bete, era raici koya mai na were na gauna e lai vesu mai kina o Jisu. Qai kaya o koya, sega beka ni o iko e dua vei ira na tisaipeli kau a raica mai na were? Qai kaya o Pita, o yau. Au a sega, e sega. E tukuni na gauna e cakitaki koya kina na ikatolu ni gauna, a qai tagi na toa. Veiwekani lomani, e dua tale ga na dina a cakitaki. Jisu na Karisito, na Luve ni Kalou bula, ia a cakitaki vakatolu ena gauna dredre e lako curumi. Joni wase 18, tikina e 33, taro tiko o Pilato, o iko na nodra tui na kai Jutia? Se segai? Kaya o Jisu, sa kaya mai ni sa tui. Kaya o Pilato, o ira ga na wekamu vata kei ira ga na bete levu, ira ga na kai nomu vata kei ira ga na bete levu, era beitaki iko, era kauti iko mai ke mo mai beitaki. Dua tale ga na dina levu a cakitaki ena gauna oya, a tovolea me butuki sobu. Sai koya na nona cakitaki mai vei ira na wekana. Kena ikarua, na nona cakitaki mai vei ira na vakaitutu vakalotu, vei ira na vakaitavi vakalotu, ira na bete levu. Mai vei ira na wekana e cakitaki ni o koya na tui. Mai vei ira na vakaitavi vakalotu na bete e cakitaki ena nona itutu vakaMesaia. Joni wase 18, tikina e 39, tikina e 40. E cakitaki na vinaka, e digitaki na bula me bula na daubutako. Oya na keda iyaloyalo na tamata vakabauta eda bula tiko ena gauna edaidai. Eda dau butuka sobu na dina. Eda tovolea meda dau vakabekabea na ka ca era digitaka na gauna oya na daubutako me sereki. Baleta na cava? Me butuki sobu na dina me rawa ni vakamatei. Joni 19, tikina e 7. E cakitaki tale ga kina na itutu vakaluve ni Kalou. Era kaya o ira na tamata, keimami sa digitaka e dua na ivunau vou ni sa dodonu, ni sa dodonu me mate. E dua na gauna dredre era cakitaka na itutu vakaluve ni Kalou. A ra qai digitaka ni sa dua na ivunau dodonu, na ivunau ni mate. Sega li ni koya na dina eda sa tutaka tiko ena gauna edaidai? Eda sa digitaka tiko ga na mate, ka da sa cakitaka tiko na dina ena vuku i Jisu Karisito ena nona vosa. Joni 19, kina 15. Era sa cakitaka na nodra tui, era sa digitaki Sisa. Taro, tawa vinaka edaidai. Na Jisu cava ko kena ivakadinadinataka tiko ena dela ni vuravura oqo? Veiwekani lomani, levu na gauna eda dau lai tu cake mai na itutu ni vunau. Eda wilika na iVola Tabu ena noda lesoni. Eda sa qai biuta vakatikitiki na dina ena iVola Tabu. Eda sa qai rubilai tu dua na kena ivakamacala levu. Eda lai tomitomi mai na kena veivakasama na veiyasai vuravura. Eda tomika mai na veitalanoa eso vata kei na vei ira na turaga vuku. O ira era toqa vakaivola na veika era nanuma ni tubu cake kina na vakacegu e kauta mai na bula sautu ena noda vuravura. Veiwekani lomani, na mataka vinaka edaidai, kaya o Jisu, dou lako mai vei au ko kemudou vakayadua ga sa oca. Na dina cava eda tovolea meda vakadinadinataka tiko e dela ni vuravura oqo e kauta dina mai vei keda vakacegu? Veiwekani lomani, mataka vinaka edaidai, na ilakolako oqo eda na sega ni cava vei ira era volaivola. Na ilakolako oqo eda na sega ni cava vei ira era tuavoliti keda. Eda na sega ni cava tale ga ena veika rairai. Na ilakolako oqo e kauti keda tiko o Jisu. Na ilakolako oqo sa liutaki keda o koya, eda lako tiko ki vua na Kalou. Kaya o koya, o i au na sala, o i au na dina. Dou vakabauti au ni sa i au tale ga na dina. E dua na rairai ni dina via laveta vei keda na dau ni veiqaravi na mataka vinaka edaidai. Na dina ni kena tuberi na bula vei ira na ivavakoso lotu. E ka toka oqo na kena iyaloyalo, nomu laveta mai na tiki ni Vola Tabu me nodra memory verse. Biuta na nomu takete ena loma ni dua na yabaki me vaka na vua sa koto na Kalatia wase 5. Taura e dua na ulutaga ni vua ni sa tiko rawa tiko na vua. Biuta me nomu ulutaga, qai digitaka 12 na lesoni se 12 na memory verse. E coka na utu ni tukutuku, mai na dua vei ira na vua, me vaka oqo, dua na vua ni Yalo Tabu na vakabauta. Ke sa tiko na nomu ulutaga loma ni dua na yabaki, nomu ulutaga loma ni yabaki oqo na vakabauta, digitaka e 12 na memory verse, e coka na utu ni tukutuku na memory verse na vakabauta, ulutaga ni vua na vakabauta. Sa qai solia tiko e dua na tiki ni Vola Tabu ena loma ni dua na vula. Kena ibalebale, tolu na tiki ni Vola Tabu ena loma ni tolu na vula. Oti e tolu na vula, cava e tolu na vula, raici iratou na lolomu na lewe ni matasiga. Na cava eratou sa bau rawata mai na tolu na tiki ni Vola Tabu me nodratou memory verse. Ke ko veidutaitaka vata kei na noda ivunau ena loma ni va na Siga Tabu se tolu na Siga Tabu ena loma ni dua na vula. Gauna ko na veidutaitaka vata kina na vica na ivunau vivinaka ena loma ni veisiga tabu, vata kei na tolu na tiki ni Vola Tabu ena loma ni tolu na vula. O na raica na kedrau duidui kevaka o na taroga yani na nomu ivavakoso lotu. Vakacava, o bau kila na imatai ni noda ivunau ena vula o Janueri, imatai ni Siga Tabu, ena tu na veilecayaki. E dua na dina levu e gadrevi me laveti tiko. Kaya o Jisu, o yau na sala, ena vu ni dina kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Kevaka meda taura me noda lesoni ena loma ni vula oqo na tiki ni Vola Tabu oya, ni sa i Jisu na sala, ena vu ni dina kei na vu ni bula. Kakua ni qai vakamacalataki tale vei ira. Tiki ni Vola Tabu oya ena gauna vata oqo ena yabaki vou, o na taroga tale vua na nomu ivavakoso lotu, o bau kila na cava o bau nanuma rawa ena siga ni mate sa oti? Ena kaya vei iko na lesoni au a vulica kina e koto ena Joni na kena wase 14. Kaya o Jisu, e au na sala kei na vu ni dina kei na vu ni bula. Kevaka o tubera na luvemu ena tiki ni Vola Tabu oqo, Same 46 tikina e 10, dou tiko loma, dou kila niu sa Kalou. Ena tubu cake mai na isolisoli oqo, tubu cake mai na isolisoli oqo, ena lako curuma na veibula vakalotu ena noda vuravura. Ena dau voqa tiko ena daligana na nona memory verse, mo dou tiko loma, mo dou kila niu sa Kalou. Ena lako curuma e dua na ivakarau ni bula e tovolea me lai kila yani kina na Kalou. Ena gauna e raica ni duatani na ivakarau ni valavala na kena qaravi na Kalou, voqa tiko na vosa ni Kalou, dou tiko loma, mo dou kila niu sa Kalou. E qai raica o koya ni sega ni na kilai na Kalou ena ivakarau ni kena qaravi na sokalou ena gauna donu e qaravi kina na vakanomodi. Ena vakatikitikitaki ni koya tani me vakataki ni koya. Baleta na cava? Ni sa cakacaka tiko na vosa ni Kalou ya ki na nona bula. Na iotioti ni vakasama au gadreva meu vagolei keda ena mataka vinaka nikua. Kaya o Jisu, o yau na vu ni bula. O yau na vu ni bula. Na vosa oqo e sega ni qai mai cavuta wale ga ena gauna oqo o Jisu, a dusimaka tale ga mai ena Joni wase 11, 25 ki na 26. Vakadeitaka o Jisu vei Meri vata kei Marica, o rau na gane i Lasarusa, kaya o koya, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Koya yadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Nikua e vakadinadinataka tiko ena vuravura taucoko na qaqa ni tucake tale mai na mate. Eda sa bolei saka tiko na iliuliu ni veimatavuvale. Mataka vinaka edaidai, veitavi vakalotu, veitabacakacaka ena noda matanitu, loma ni lotu, talatala, vakatawa, tuirara, vakabibi vei keda na dauvunau. Meda vakatetea na dina eda rogoca, ka da vakadinadinataka mai na iVola Tabu ni sa i Jisu na vu ni tucake tale mai na mate. Kevaka eda vakabauta mai na vosa ni Kalou, eda vakatetea na dina oya. Kaya o Jisu ena Joni wase 8 tikina e 32, dou sa kila na dina, ka dina ena sereki kemudou. Ni sa i Jisu Karisito na Mesaia, na Luve ni Kalou bula. O koya yadua ena tukuni au ena matadra na tamata, au na tukuni koya tale ga ena mata i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Maciu 10:32, tikina e 33, 33. Ia ko koya yadua, na veiwekani lomani, ena cakitaki au ena matadra na tamata, ena cakitaki koya tale ga ena mata i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Jisu na vu ni bula kei na vu ni tucake tale. Jisu sa dusimaka vei keda na inuinui, na inuinui ni bula ena ilakolako oqo, ni sa i koya na isevu ni tucake tale mai na mate. Sa sega ni rawa vei bulubulu me vesuki koya. Sa lako curuma bulubulu, sa lako curumi mate, sa lako curumi etesi, sa lako curuma na butobuto. Ena lako curumi ira kece na veika rerevaki ena boto ni sauloa ni veika dredre vakadomobula e lako curuma ena dela ni vuravura oqo. Sa tucake tale ena kedra maliwa me solia na inuinui vei keda na vakabauta, meda kila na loma ni Kalou. Veiwekani lomani, na cava na loma ni Kalou? Loma ni Kalou koto ena Joni wase 6, 39 tikina e 40. Kaya na kena rorogo, mataka vinaka edaidai. Sa i koya oqo na loma i koya sa talai au mai, mera rawata yadua na bula tawamudu ko ira sa raica na Luvena ka vakabauti koya, kau na vakaturi koya ira tale ena siga mai muri. Sa i koya oqo na loma i Tamaqu, mera rawata yadua na bula tawamudu ko ira sa raica na Luvena, ka meu na vakaturi ira tale ena siga mai muri. Veiwekani lomani, mataka vinaka edaidai. Vakabauta ni sega ni bau vei keda na loma ni Kalou eda sa raica. Jisu e dusimaki keda vua na Kalou, eda sa raica tale ga na loma ni Kalou. Sa i koya oqo na loma i koya sa talai au mai, meu kakua ni vakayalia e dua vei ira sa solia mai vei au ko koya, ka meu na vakaturi koya cake tale ena siga mai muri. Ia sa i koya oqo na loma i Tamaqu, mera rawata yadua na bula tawamudu ko ira sa raica na Luvena ka vakabauti koya, kau na vakaturi koya tale ena siga mai muri. Na noda icavacava, lakolako vua na Kalou, namaka, nuitaka tiko ni lakolako oqo meda na vakaturi tale ena dua na gauna. Me dokai ka vakarokorokotaki na Kalou na rarama ni nona vosa sa qai rogo rawa vei keda mataka vinaka nikua. Sa qarava na Kalou ena masu. Me vaka sa bula na nomuni vosa, ka sa bula na Yalomuni na Yalo Tabu. Joni 14:14, na ka kece ga dou na kerea ena yacaqu au na kitaka. Ena yacamuni Jisu, keimami sa kerea na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni yaloma na neimami Kalou, ni ceguva na nomuni vosa ka ceguvi ira o ira era na rogoca ena malawa ni mataka vinaka edaidai. Solia vei keimami na inuinui. Keimami sa sega ni cava koso vei mate. Na ilakolako sa dusimaka vei keimami, dusimaka vei keimami o Jisu. Ni keimami na lako curumi mate, ni keimami na tucake tale, ni keimami na sota vata kei kemuni na Kalou loma ni dua na gauna. Keimami sa vakabauti kemuni, ni sa i kemuni, sa i kemuni na vu ni veika kece ga keimami bula kina ena dela ni vuravura oqo. Ni dokai mo ni vakarokorokotaki na Kalou, lawa ni mataka vinaka nikua. Sa masu ena vakavinavinaka, na vakarokoroko kei na vakamuduo. Kumuni Jisu, na isoro kei vakabula. Emeni. Emeni. Na sa vakalevu.